Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope that all of you may be doing good at home. Today we are going to start our first online recorded lecture for the subject English Grade 7, which is delivered to you by the Smart School, Gulbahar and Canal Town campuses, Peshawar. Before starting the lecture, I want you all to take out your book New Oxford Modern English, Book 7, and also keep a pencil in your hand so that you can write the meanings of the difficult words. So the first chapter in your book is actually a poem by the name of Adventures of Isabel, which is written by the poet Ogden Nash. So let's see a few things about the poet first. Ogden Nash was an American poet who was famous for writing his light comic verses, and he wrote over 500 poems. He loved rhyming from the very young age. So these are the details about the poet, that he was an American and he was a funny writer. He wrote more than 500 funny poems, and from his childhood he loved writing poetry. So let's move on to the poem. This is your poem Adventures of Isabel. Now you can see in the picture that Isabel, she's a small girl, and this poem is about her adventures, the fun she had, the adventures she did, that is mentioned in the poem. In this poem you'll see that it's a very simple poem, and it's a funny poem, and it's also a fictitious poem. फिक्टिशियस मीन्स ख्यालाती, जो आपके ख्याल में हो, ठीक है, जो रियल ना हो. एंड इट्स एन इमेजिनेटिव पोएम. शी इज़ इमेजिनिंग थिंग्स, वो सोच रही इन चीज़ों के बारे में, ठीक है. अब आप जब पोएम पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो जो बातें सोच रही है रियल में से हो नहीं सकता, ठीक है. तो इन शी मेंशंस 4 कैरेक्टर्स ओवर हियर whom she met her during her adventures. यहाँ पे वो 4 किरदार के बारे में बात कर रही है, 4 चीज़ों के बारे में बात कर रही है जिनसे उसे अपने एडवेंचर्स के दौरान मुलाकात हुई थी. द फर्स्ट वन इज़ अ बियर. पहले वो बियर से मिलती है. दिस बियर इज़ वेरी हंग्री एंड ही वांट्स टू ईट अप आइसाबेल. तो आइसाबेल यहाँ पे अपने एक्सपीरियंस शेयर करती है दैट व्हेन द बियर वांटेड टू ईट हर अप, व्हाट शी डिड विद द बियर. Secondly, she meets a witch, and the witch also wants to do some magical spell on her. उस पर कोई जादू करना चाहती है. And then Isabel tells that what she does with the witch also. ठीक है, जब उस पर विच जादू करना चाहती तो आइसाबेल उसके साथ भी कुछ कर देती है. So when you read the poem, you'll come to know what Isabel is doing with all these characters. And then in the third and the fourth stanza, you will see that she meets a very ugly giant. And the giant also wants to harm her, but Isabel, who is a very confident girl, she confidently takes care of this problem. Then she meets a doctor, and also she shares about her experiences, that what she experiences when she meets the doctor. Okay, so let's start the poem. Isabel met an enormous bear. Enormous, huge. Isabel didn't care. What happens when you people see a huge bear? कभी अगर आपने सामने huge bear देखे तो क्या होता है, आप लोग डर जाते हैं. बट आइसाबेल को इस ह्यूज बियर को देखकर कोई डर नहीं लगा. She didn't care. She didn't become fearful when she saw the huge bear. The bear was hungry. The bear was ravenous. Ravenous means very hungry, ready to eat anything. The bear's big mouth was cruel and cavernous. Cavernous means large, dark and deep, like a cave. एक केव की तरह गहरा और बड़ा. The bear said, Isabel, glad to meet you. Glad means happy. How do, Isabel? Now I'll eat you. Isabel didn't worry. Isabel didn't scream or scurry. Scurry means to move hurriedly, quickly. डर के मारे इधर उधर भागना. She washed her hands
and she straightened her hair up. Then Isabel quietly ate the beer up. Okay, so this was your first stanza. What happened in the first stanza? Isabel, she met a huge bear. The huge bear, he was very hungry, and he had a very large dark mouth like a cave. And what he wanted to eat Isabel up. He tells Isabel that I'm very happy to meet you because I was hungry, and now as you are in front of me, so now I will be able to eat you up and fulfill my hunger. So जब basically इस तरह होता है कि if you meet a bear, so either it's a small person, it's a small child or a younger or an adult, तो bear को देखकर सब डर जाते हैं. But here, when the bear threatens Isabel, she doesn't get worried. She doesn't get frightened. She doesn't care about the bear's threat. And what she did, she washed her hands, उसने अपने हाथ धोए. She straightened her hair up, उसने अपने आराम से मुतमईन होकर बाल बांधे. And she ate the bear up. ठीक है, उसने भालू को ही खा लिया, उसने बियर को ही खा लिया. So you can think over here that this is not something real. This cannot happen in some reality. So it's a fictitious poem. एक imagination में चल रहा है सब कुछ आइसेबेल की. Then secondly, once in a night as black as pitch. Pitch is a dark powdery substance which is left on the woods when the fire is burnt. जब लकड़ी जल जाती है उसके ऊपर एक पाउडर सा सब्सटेंस होता है, उसको हम लोग जो पे पिच कहते हैं. ठीक है ना, वो जो डार्क ब्लैक कलर का सब्सटेंस होता है. इसके अलावा किसी की अगर चिमनी हो कुछ हो तो वहाँ पे जब आप देखिए आग को बुझा देते हैं तो चिमनी के अंदर एक ब्लैक पाउडर सा जो है वो जम जाता है सारा, तो उसको हम जो है पिच कहते हैं. सो हेयर पिच मीन्स वेरी डार्क एंड वेरी ब्लैक type of substance. Once in a night as black as pitch, Isabel met a wicked old witch. So what happened one during her adventures? Once at the very dark night, she met a witch, and this witch was very evil looking. The witch's face was cross and wrinkled. Cross means angry looking, wrinkled means jhuriya. The witch's gums with teeth were sprinkled. Sprinkled means spread over here and there. ठीक है, यहाँ पे आपको जो है विच का अपीयरेंस बता रहे हैं. that how did the witch look. She said that the witch was very evil. The poet says that the witch was very evil. The witch had a very wrinkled face, and there were different marks on her face. Then the witch, it had the teeth she had was spread over here and there. बिखरे हुए उसके teeth थे. Ho ho, Isabel, the old witch crowed. Crowed means the voice of the crow. कैसी होती है crow की voice? It's shrill, it's very sharp, it's very ugly. So in a very ugly voice, the witch called out Isabel and said, I'll turn you into an ugly toad. Toad means mandak. ठीक है, so the threat that the witch is giving Isabel over here in a very bad voice, in a very ugly and shrill voice, that I am going to turn you into a toad, an ugly toad. मैं तुम्हें एक ugly मेंढक बना दूंगी. Isabel didn't worry. Isabel didn't scream or scurry. She showed no rage and she showed no rancor. A rage, anger, gussa. Rancor, hatred. So when the witch threatened Isabel that she will turn her into a frog, an ugly frog, Isabel, she remained calm, she remained peaceful, and very patiently. She showed no anger, she showed no bitterness, she showed no hatred, and in a very calm way, what she did? She turned the witch into milk and drank her. So you can see that this is a very funny poem, okay? The Isabel, she was very confident and very confidently, the witch who was threatening her, she turned her into milk and she drank it. So this was your second stanza of the poem. Now coming to the third stanza. फर्स्ट स्टेंजा में जो है वो बियर से मिली, सेकंड में वो एक अगली विच से मिली. बियर जो है उसको खाना चाहता था और जो विच थी उसको अगली फ्रॉक में कन्वर्ट करना चाहती थी.
बट शी रिमेन काम, वो पीसफुल रही। उसने पेशेंटली बियर के साथ क्या किया, उसने बियर को खा लिया एंड व्हाट शी डिड विद द विच शी टर्न हर इनटू मिल्क एंड शी ड्रैंक इट. Now she is going to meet two more characters in the poem. In the third stanza, she'll meet a giant, an ugly looking giant. And in the fourth stanza, she is going to meet a doctor who is very problematic, according to Isabel. So let's come to the third stanza. Isabel met a hideous giant. Hideous means ugly looking. Isabel continued self-reliant. Self-reliant means one who do not cares about anything, one who is confident. The giant was hairy. The giant was horrid. Horrid means horrible. He had one eye in the middle of his forehead. So now the writer over here is telling you about the appearance of the giant. That how did the giant look? The giant was very horrible. He was ugly looking. His body was full of hairs. And what he had? He had a small eye in the middle of his forehead. Good morning, Isabel, the giant said. I'll grind your bones to make my bread. Grind means to turn into powder. Okay, so this was the threat that was given to Isabel by the giant. He threatened her, first of all, he said her good morning, and then he said that I'll crush your bones into a powder and I'll make my bread from those bones. Isabel didn't worry. Isabel didn't scream or scurry. She nibbled the zubak that she always fed off, and when it was gone, she cut the giant's head off. Nibble means kutarna. You know that rat, it nibbles everything. वो जो है चीज़ों को छोटे छोटे बाइट्स में ब्रेक करता है और उसको खाता है. इवन द चिल्ड्रन दे निबल थिंग्स, वो बच्चे भी जो है चीज़ों को बाइट छोटी छोटी बाइट्स में जो है वो खाते हैं. सो द सेम थिंग वॉज डन बाय Isabel. She nibbled the zubak. Zubak is a type of bread. So what she did when the giant threatened her, she who was having her favorite bread in her hand, which she used to eat daily, she ate it up into bites, and when it was gone, means when the bread was finished, she cut the giant's head off, और उसने giant का सर काट दिया. Now the last and the fourth stanza. Isabel met a troublesome doctor. Troublesome means problematic, जो problems करता है. He punched and he poked till he really shocked her. Punch means hit. Poke means to point with something sharp or to point with a finger. So he was punch poke का यहाँ मतलब है that he was checking Isabel, but Isabel didn't like the way that he was checking her, so she was shocked. The doctor's talk was of cuffs and chills. Cuffs khansi, chills cold, sardi. And the doctor's satchel bulged with pills. Satchel bag, bulge bhara hua. So she at the end she met a doctor who according to her was very troubling, who was checking her, and his talk was all about the medicine and the illnesses. And the doctor, he also had some pills. Pills means tablets, गोलियाँ. उसके बैग में कुछ गोलियाँ थी. The doctor said unto Isabel, swallow this. Swallow means eat up. It will make you well. Isabel didn't worry. She took those pills from the pill concoctor, and Isabel calmly cured the doctor. Concoctor means the maker, banane wala. So when the doctor was checking her and he was giving her medicine, she didn't worry about the doctor also. And though she didn't like the doctor, and she didn't like the way he was checking, but she took the medicine from him. And then what she did, she gave the medicine back to the doctor, and very politely, and she cured her. She cured the doctor. ठीक है. उसने डॉक्टर उससे मिला, उस डॉक्टर उसको चेक कर रहा था, वो जो है, और उसके अलावा वो दवाइयों की बातें कर रहा था, और उसका जो बैग था वो दवाइयों से भरा हुआ था. तो डॉक्टर ने आइसाबेल को कहा ये दवाई खाओ तुम ठीक हो जाओगी, लेकिन आइसाबेल ने उसकी परवाह नहीं की. वो शी वॉज नॉट फेयरफुल, वो खौफज़दा नहीं हुई. उसने उससे दवाई ली और बहुत ही तमीज़ से, बहुत ही पोलाइटली दवाइयाँ डॉक्टर को ही खिला दी. So I hope the poem is clear to you. It's a very easy and a very simple poem,
एंड एक बात इस पोएम की है, देयर इज अ फ्लो इन द पोएम। आप इसको जब पढ़ते हैं तो एक आप में इसको पढ़ते हुए आप में एक रिदम आ जाता है, ठीक है ना। वाई देयर इज अ रिदम इन द पोएम, बिकॉज द एंडिंग लाइन्स, द एंडिंग वर्ड्स ऑफ द स्टैंजर्स दे आर मैचिंग। जैसे आप इसी पेज पे देख ले, जाइंट, सेल्फ रिलायंट। तो ये आप दो वर्ड जो है वो आपस में मैच कर रहे हैं तो उसको हम कहते हैं राइमिंग वर्ड, ठीक है ना, आपस में राइम कर रहे होते हैं। जाइंट, सेल्फ रिलायंट, सेट, ब्रेड, वरी, स्करी, फेड ऑफ, हेड ऑफ, डॉक्टर, हर, चिल्स, पिल्स, ठीक है ना। तो ये राइमिंग वर्ड्स है सारे। इसी राइमिंग वर्ड्स की वजह से ये पोएम जो है इट्स वेरी स्मूथ पोएम एंड कैन बी रीड विद वेरी good flow, and it you feel very good when you are reading this poem. Okay, so that was your whole poem. Now let's see the meanings once again. Enormous, it means huge. Ravenous, very hungry. Cavernous, large and dark like a cave. Glad, happy. Scurry means to move hurriedly. Pitch black. Wicked, evil. Cross, angry looking. Sprinkled, not in sequence. You can also say disordered. Crowd, to speak in a shrill voice or an ugly voice. Rage, anger. Rancor, hatred, bitterness. Hideous, ugly. Self reliant, confident. Horrid, horrible, ugly. Grind, crush and turn into powder. Nibble, take small bites like a rat. Zubek, toasted crispy bread. Fed off, ate. Poked, to push a finger or pointed object into someone or something. Chills, cold. Satchel, bag. Bulge, full of. कॉन्कॉक्टेड मेकर, ठीक है ना। आपको मैंने अब पोएम्स भी मीनिंग्स बता दिए एंड सेपरेटली भी बता दिए। होप सो दैट इट्स क्लियर टू यू। नाउ लेट्स लुक एट द मेन आइडिया ऑफ द पोएम। एक दफ़ा हम दोबारा पोएम का रिकैप कर लेते हैं, पोएम को रिवाइज कर लेते हैं, देख लेते हैं पोएम में ओवरऑल किस चीज़ के बारे में जो आपको बताया गया है, ठीक है। these are all those words, all those things which I have already said to you. First of all, the poem is a fictitious and imaginative poem. The poem consists of the adventures of a little girl whose name is Isabel. She meets four different characters during her adventure. There is a ravenous bear, a hungry bear, an old ugly witch, a horrible giant, and a troublesome doctor. So she meets them and they all threaten her, they all want to harm her. But Isabel, she is a bold and a confident girl who does not depend upon anyone else. She is self-reliant and she has a perfect solution for all these problems, for all these characters who meets her and wants to who wants to harm her. And without any worry and without any fear, she faces all these characters in the poem. So basically this is a very funny poem. Now the poem is over. I hope that the poem is clear to all of you. Now let's come to the question answers. You have been taking lectures of other subjects also, and it's clear to you that in your notebook you have to write the date on the top left corner at the classwork. क्लासवर्क आपने कंप्लीट लिखना है, CW नहीं लिखना, ठीक है। एंड देन ऑन द टॉप राइट कॉर्नर यू आर गोइंग टू ड्रो राइट द डे, एंड ऑल्सो ऑन द राइट कॉर्नर यू आर गोइंग टू ड्रॉ द मार्जिन लाइन. Now then you're going to write the name of the poem. मैंने जिस तरह लिखा आप इसी तरह इसको कॉपी करें, इसी तरह इसको नीटली लिखें, बिकॉज व्हेन यू कम टू द स्कूल दिस कॉपीज विल बी चेक्ड बाय योर टीचर्स. तो आपकी कॉपीज बहुत नीट होनी चाहिए, आपको नीट कॉपी पे काम करना है, ठीक है ना. इन द सेम वे एज आई एम टेलिंग यू, आपने पोएम का नाम लिखना है, आपने पोएट का नाम लिखना है. देन यू हैव टू गिव द टाइटल एक्सरसाइज ए, एंड इन एक्सरसाइज ए वी आर डूइंग द क्वेश्चन आंसर. सो यू आर गोइंग टू राइट आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस अलॉन्ग विद द पेज नंबर. आपकी जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं दे आर ऑन पेज नंबर 4, 5, 6 एंड सो ऑन, 4 and 5, ठीक है. सो लेट्स कम टू द फर्स्ट क्वेश्चन. आप इसी तरह इसको मार्कर से नीटली लिखें, ठीक है, और उसके बाद फिर आपने ब्लू पॉइंटर से या ब्लू इंक पेन से आपने जो है आंसर लिखना है. सो क्वेश्चन नंबर 1 इज़ व्हाट डिड आइसेबल डू बिफोर शी एट द बियर. जब उसके पास बियर आया और उसने बियर को खाया, उससे पहले आइसेबल ने क्या किया. जी आप लोग बताएं. जी बिल्कुल, उसने अपने बालों को बांधा और उसने अपने हाथ धोए और फिर उसने बियर को खा लिया. सो लेट्स सी द आंसर. बिफोर ईटिंग द बियर, आइसेबल वॉश्ड हर हैंड्स एंड स्ट्रेटन हर हेयर अप.
Then she proceeded to eat the bear. Question number 2. What did the witch look like? क्या appearance था? किस तरह witch लगती थी? G. Very good. The witch's face was very old with wrinkles on it and an angry look. She did not have many teeth. So this is your answer. उसके चेहरे पे रिंकल थी, झुर्रियाँ थी, बहुत बूढ़ी सी थी, अगली लुकिंग थी. आप ये भी इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है ना. और उसके दांत जो है उसको उसके बहुत ही थोड़े दांत थे. और वो आप इसमें ये भी ऐड कर सकते हैं द टीथ वर स्प्रेड ओवर हेयर एंड देयर. सो दिस वॉज द ओवरऑल लुक और अपीयरेंस ऑफ द विच. ये आप लोग ख्याल रखें दैट वेन एवर यू आर राइटिंग आपकी स्पेलिंग एरर्स नहीं आने चाहिए, ठीक है ना. आप इस वीडियो को बार बार देखें एंड करेक्ट योर स्पेलिंग एरर्स. Now let's move on to question number 3. How did Isabel deal with the witch? जब Isabel को witch मिली तो उसने उसके साथ क्या किया? When the witch told Isabel that she will turn her into an ugly toad, Isabel did not worry. Neither she did show any fear or anger. She calmly turned the witch into milk and drank her. जब उसको विच मिली और उसने कहा कि मैं तुम्हें मेंढक बना दूंगी, तो उसने ना आइसाबेल ना खौफजदा हुई, ना उसने बहुत परेशान हुई, बल्कि उसने बहुत ही सुकून से और तहम्मुल से जो है वो विच को दूध बना के पी लिया. लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट डिड द जायंट वांट टू डू टू आइसाबेल? जायंट आइसाबेल के साथ क्या करना चाहता था? Yes, very good. He wanted to crush her bones and turn them into powder to make his bread. The giant wanted to grind Isabel's bones into fine powder to make his bread. He wanted to eat her. ठीक है, वो उसकी ब्रेड बना के उसको खाना चाहता था. Question number 5. What was Isabel doing during her meeting with the giant? जब वो giant से मिली? Yes, जी. जब वो giant से मिली तो क्या कर रही थी? She was eating zubek, a type of bread. ठीक है, let's see the answer. Isabel was eating zubek when she met the giant. Zubek was her favorite bread and she always enjoyed eating it. ठीक है, now let's move on to the next question. What did the doctor do, or what did the doctor want Isabel to do? डॉक्टर क्या चाहता था Isabel क्या करे? जी, वो उसको टैबलेट्स दे रहा था, वो चाहता था कि वो टैबलेट्स खा ले. ठीक है, सो लेट्स सी द आंसर. The doctor wanted Isabel to swallow some pills. He told her that his pills will cure her. ठीक है ना, वो चाहता था वो कुछ गोलियां खा ले और डॉक्टर का ख्याल था कि उसकी दवाइयाँ जो हैं वो आइसाबेल को ठीक कर देंगी. क्वेश्चन नंबर जी. हाउ डिड आइसाबेल डील विद द डॉक्टर? आइसाबेल ने डॉक्टर के साथ क्या किया? आइसाबेल dealt with the doctor very politely. She made him eat his own pills and cured him. जी, उसने बड़ी पोलाइटली बहुत तमीज़दार तरीके से डॉक्टर को अपनी ही गोलियां खाने पे मना लिया और डॉक्टरों को सही कर दिया. What details from the poem shows? इसमें मैंने जो क्वेश्चन एच है वो छोड़ दिए, ठीक है ना. आप लोग इसको छोड़ दे एंड जस्ट कम टू क्वेश्चन आई डायरेक्टली. What डिटेल्स फ्रॉम द पोएम शो अस दैट आइसाबेल सेल्फ रिलायंट? पोएम में ऐसी कौन सी बातें जो हमें शो करता है कि आइसाबेल जो है वो किसी से डरने वाली नहीं है, वो जो है किसी पर डिपेंड करने वाली नहीं है, बल्कि अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी हार्डशिप्स को, अपनी जो भी उसको प्रॉब्लम्स आ रही है उसको ख़ुद फेस करने वाली है और ख़ुद उसकी सॉल्यूशंस ढूंढने वाली है. सो लेट्स सी व्हाट इज़ द आंसर. आइसाबेल कम्स अक्रॉस डिफ़िकल्ट सिचुएशंस. आप देखिए, शी मेट 4 कैरेक्टर्स इन द पोएम. देयर आर 4 डिफ़िकल्ट सिचुएशंस. कोई और बच्चा होता तो वो घबरा जाता, बट आइसाबेल इज़ वेरी कॉन्फिडेंट और वो डिफ़िकल्ट सिचुएशंस में क्या करती है? But she deals with them very boldly by herself. And now she's alone and she's very boldly and very courageously deals with all these 4 situations. She does not scream or scurry. ना वो शोर मचाती है, ना वो चीखें मारती है, ना ही वो डर के इधर उधर भागती है. Neither she asks for help nor she shows anger or fear. ना ही वो किसी की मदद मांगती है, ना ही वो गुस्सा दिखाती है, ना ही वो खौफ दिखाती है. All this shows us that the Isabel is self-reliant. इन सब से हमें पता चलता है कि वो ख़ुद पे डिपेंड करने वाली है, वो किसी और पे डिपेंड करने वाली ही नहीं है. नाउ आई होप दैट द चैप्टर, दैट द पोएम, द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम एंड द क्वेश्चन आंसर्स आर क्लियर टू यू. आपने अपनी कॉपीज़ में बहुत नीट काम करना है. यूज़ योर फाउंटेन पेन, यूज़ द ब्लू मार्कर फॉर द क्वेश्चंस, फॉर द हेडिंग्स.
प्रॉपर मार्जिन लाइंस बनानी है और नीट काम करना है। एंड आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड इट वेरी वेल। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।